Республикӑра налук тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ саккун проектне федераци шайӗнчи ӗҫ хучӗсемпе шайлаштарса хатӗрленӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа чи пӗчӗк шалу виҫи 11 163 тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхинчен 43% нумайрах. Паян кунччен налук тӳлессинче ҫӑмӑллӑхсем панӑ чухне чи пӗчӗк ӗҫ укҫин икӗ виҫине шута илнӗ. Малашне вара пӗр хут ҫурӑ таран кӑна чакать. Урӑхла каласан, налук ҫӑмӑллӑхӗсене 16 744 тенкӗрен шутлама пуҫлаҫҫӗ. Вак тата вӑтам услама аталантарассипе те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 866 усламҫӑ патент илнӗ. Хыснана налукран 19 миллион тенкӗ укҫа кӗнӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне патент илнӗ пӗр предприниматель 1860 тенкӗ налук тӳлесе тӑрать. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан чи пӗчӗк виҫе шутланать. Ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн патент хакне чакарма май пулӗ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Унсӑр пуҫне патент илнӗ производствӑра, социаллӑ тӗпчев тытӑмӗнче ҫӑмӑллатнӑ налук тӳлекен усламҫӑсем валли налук каникулӗсене те тӑсӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑхсене кӗртсе пӗтернӗ хыҫҫӑн усламҫӑсен йышӗ куҫкӗретех ӳссе пымалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе патшалӑх влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – регионта пысӑк технологиллӗ халӑха пысӑк шалу тӳлеме пултаракан производствӑсем хута яма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.